Sanduattaqi baqqalaway silahwalu Allahana shukar darawaytsuna ukkaridu qayyezashyolo amar yertsa guchudolo I amal derayu sanduattaqi lamas leqqachu Allahu Allah حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين Lardia lamazash ayuk yara lamas adahita lamasna Allahana mutahdolo Amma sanduattaqi shuna khai lamas muhadan deza Lamas dali halqa vai kiecham banbeza I kiecham bu lamas iecarca cena duharca Sultaha qiblate dirzina cena chumettiki dahitarca Taqqa asa saydek chahniya doy lamasna kyugash hal oy bi saylergashna taqachos takbirdo Allahu akbar Sultaha atto kyuga aro kyuga natadulordu seniqa taqqa fatihat Qur'an churasayna khuushdol surat duyashardu Sultaha Allahu akbar olush ruku'i ahagurvu Ahaqachna velche subhana rabbil azim erdu quzza Sultaha ruku'i halni slurvu kyugash hal aidash Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd olush Taqqa sujdani ahagurvu Allahu akbar olush Sujdani ahaqachna velche erdu subhana rabbil ala quzza Sujdani rahala vogurvu Allahu akbar olush Waha akhina erdu rabbi ighfirli warhamni wa'afini warzuqani Taqqa Allahu akbar olush sholochu sujdani guru Sujdani ahaqachna velche erdu subhana rabbil ala quzza Sultaha sholochu raka'atan halgottarvu Ishta halgarchu raka'ata dinarg dirdu sholochu raka'ataha Amma sholochu sujdani rahala vecha tashahud at-tahiyata diesha ahaguru Taqqa salam lurdu atu agor assalamu alaikum wa rahmatullah olush Arwa agor assalamu alaikum wa rahmatullah olush Naga sanna lamas qara ka'ata latash dalah masala markish sanna halgara at-tahiyat dashna jotaha qolag raka'ati halguttarvu Ots raka'ata fatihat ben duyashardat Sultaha ruku'i gurvu Taqqa sujdani Taqqa tiahara at-tahiyat diesha ahagurvu Yada'al raka'ati halagottu nakah sanna lamas di raka'ata latash dalah Masala bhur lamas sanna Taqqa ruku'i guru Taqqa sujdani Taqqa tahar at-tahiyat diesha ahagurvu Taqqa salam lurdu atu agor assalamu alaikum wa rahmatullah olush Arwa agor assalamu alaikum wa rahmatullah olush Ishta nisachu agwa lamas dina doylalay Allahumma sara qabal doyla Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh